A hi amukela eka YouTube channel ya A Hi Vulavuleni eka Let's Talk Show. Se namuntlha ni famba na Maxava laha, leswi va ta ti tivisa, mara leswi va nga tela swona ngopfu haleni namuntlha, ni la ta va tlhava hi swivutiso swin'wana swa xiyimo xa le henhla, swivutiso leswi nga ta endla na n'wina mi suka mi tlharihini loko mi heta ku vona video leyi. Se munhu va nyika chance va ti tivisa n'wina bava. Va ti tivisa hi ku ahe, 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 ya ri la ka channel ahe. Ni ri na vo ni tirhisela ra Maxava, mina na Maxava ni kwala. Namuntlha ni rhambiwile ku hi ta basisa timhaka tin'wanyana, ku ri hi ta tlhuvutsa mhaka yin'wana ya matimba nyana, hi vulavula nyana hi yona, ku ri hi ta kota ku na loko se vanhu mi famba mi vulavula hala handle mi nga ha jamuki, hi va na information yo hanya nyana. Se hayi, kwala ku ta boha hi madibutsi man'wanyana, mi nga vileli nchumu. Ya, mavatwa va ri va ready, va ready. Se ende na n'wina mi nga ta vona video leyi, loko mi titwa onge mi na matimba ma ku hlamula swivutiso leswi nga ta va ni va vutisi laha, kumbe a va swi hlamulangi hi ndlela leyi n'wina mi nga na knowledge hi yona, na n'wina ma amukeriwa ku ri mi tihlanganisa na hina eka Facebook. Mi hi kumeka ka Facebook page or Facebook account ya A Hi Vulavuleni. A Hi Vulavuleni, mi to fika mi hi sendela kwalaha, hi ta organize ku ri swi hlangana njhani. A hi sunguleni, bava. Hayi, a hi sunguleni. Ku na ti-question tin'wana vanhu vo tala a va, kumbe kwalomu hi jikajikelaka kona, va ti vulavula hi ndlela yin'wana leyi vo va nga na yona, mara hi ku n'wina na swi tiva na mi tshemba, i switori swa le Bibeleni leswi hi nga ta hi kha hi vulavula hi swona namuntlha. La ta mi tlhava hi ti-question kusuka kwala a Bibeleni, ku ya leswi vanhu va nga na swivutiso xiswona, va tlhela va va na tinhlamulo ta tona leti nga ri ku tona. Hi ta sungula laha ka kwala ku sunguleni ka okay, ku na leyi ngo hi nga ta mi vutisa hi question yini, kumbe hi se mi nga ta kuma background, hi sungula kahle. Yi ri, xana masangu ne, xana masangu mi nga ri micatwini i xidyoho na? Ende loko ku ri i xidyoho, hi muxaka wihi ku nga xidyoho? Wihi wa xidyoho? Ya. Okay, mo ni teka leyiwani, ni yi hlamula hi ndlela leyiwani. Loko hi va kha hi languta hi culture leya kumbe hanyelo leri ri kha ri humelela Bibeleni, swo tala laya a ku va ku ri milawu leyi a yi va kha yi vekiwa, lero vaveki va milawu leyiwani minkarhi yo tala mina ni vona va nga ri ku yi landzeleleni. Mara loko va veka milawu leyiwani, a va zama ku hlamusela ku a ku ve na order yo karhi. Hi nge ku sweswiwani hi ku a ku vi xidyoho ku loko munhu a va a endla masangu a nga ri kona a vukatini hi ndlela yaleyo, swi vula ku na xidyoho. Hi fa hi ya cheka kwini? Hi ya cheka ku hi fa ku fana na loko ku tlangiwa bolo, ku fa ku ngheniwa a girawundini, ku rhanga ku tsutsuma tsutsumiwa, ku va na training match yo karhi, ku loko se hi kota ku ya nghena ka 90 minutes leyo, ni swi tiva ku ya ni la ni ta perform, hi mhaka ku ni ve na vhiki ro kha ni va kha ni train. Se ku munhu a train a hi problem, ku na ti-training match ta kona laha ku va mi swi tiva ku a laha ni ya ku traineni lahaya. Se siku rin'wana ku ta fika swa kahle, then mi va mi swi twisisa ku sweswiwani no kombela ku ni nghena. Ivi then vafundhisi lexi va faneleke va xi tirha i ku fika va khongela loko munhu a katekisiwa kha a nghena vukatini. Hi laha vafundhisi va fika va khongela ku hi n'wi nyika mikateko. Swi vula ku leswiya swa training, leswiya ku ngo ku na mindzhukano yiniyini, swa rhabeka laha fikaka va khongela ku nghena swi swintshwa, se Xikwembu na xo xi ta kota ku nghenelela. Se ku nga va swi tsali Bibeleni ku xidyoho, mara mo xeka Bibele, Bibele yi hlamula leswi, yi swi kaneta, yi swi wisa hi tindlela to hambanahambana. Se hayi, va ka hina a hi tshunxekile, practice hi ta va perfect. Okay, xo sungula khwaju, xa vumbirhi hi lexi. Ku na ku loko mi kuma ku ku na leswi hina vanhu hi ti biyelelaka hi swona minkarhi yo tala, loko wo va hi kha hi chava ku hlamula xivutiso ku fana na sweswiwani, loko no mi tlhava hi xivutiso xin'wana mi xi twa ku lexi mi nge xi hlamuleki, a mi swi tivi mi ta yi hlamula mo ku na Yesu a nga hlamuli hinkwaswo, hi swona ku a nga hlamuli hinkwaswo kumbe njhani? A ku Yesu a nga hlamuli hinkwaswo, hayi, a ni tivi. Yesu ku siku rin'wana a vutise xivutiso va miyela. Ko va hi ku hlamulelo leri Yesu a tirhisa rona loko mi languta ministry ya yena a ri munhu wo tirhisa ngopfu swifaniso. Loko a va hlamula a va heta va ya lava ansara hi voxe, a va nyika ansara va heta va yi secha kambe mhisa loyi a zama ku hi hlamula a ku yini. Se hi ndlela liya vanhu vo tala va twa nga ri hayi laha mhisa loyi a nga va hlamulanga, laha mhisa loyi kumbe u zama ku vhika xivutiso. Mara Yesu ka timhaka hinkwato a ta ti endla a hlamula hi ku kongoma. Loko a vutisiwe xivutiso a xi hlamula. Ko va a xi nga twisiseki. Ku na laha nga hlamula ku hambi no mi byela ku yini mi nge pfumeli. Se wa swi tiva ku vanhu lavawani va vutisa xivutiso xa so hi mhaka ku vo lava ku ti vutisela siku rero, se a va nge xi hlamuli, a yi hlamula hi ndlela yin'wanyana, mara u va a hlamulile makumu. Se Yesu a hlamula hinkwaswo leswi nga vutisiwa swona, ku hava lexi a nga xi pfuka a nga xi hlamulangiki na xin'we. Okay, xa vunharhu xa vumbirhi khwaju na xona lexi yo ka kha u basiseka. Lexi xa vunharhu ku na ku laha Bibeleni laya va ri Yesu ne na ku tiva question leyi vanhu vo tala a va ba and van'wani va ni byela ku hi ta nga va tsutsumisa kerekeni hi ku va twa leswi na leswi. Va ri Yesu i n'wana wa Mariya, hi swona ne? Yesu n'wana wa Mariya. Papa yena i mani? Okay, lawani hi fa hi sungula ku cheka background ya xitori lexiwani. Xitori lexiwani a yi sunguli laha kumbe ni nga ku kwihi ka Matewu kumbe ka Luka loko sweswo swi humelela. Xi sungula ndzhakunyana loko vaprofeta va kha va profetela ku Mesiya u le ku teni, Mesiya u le ku teni, ndlela leyi kha va profetela yona. Se lawani loko Xikwembu xi cheka ku sweswiwani na ta tisa Mesiya misaveni, xi cheki xitirhisiwa lexi nga ta xi tirhisa. Loko Mariya a nga vitaniwangi kumbe a nga gangisiwangi hi Yosefa, swi vula ku Yesu a ta a nga tangi hi Mariya. Hi ku Xikwembu xo sungula xi rhange xi lava yena ku wo ni fambisa mhaka leyi hi ndlela. Ni lava munhu loyi ni swi tivaka ku lowa u lava ku nghena vukatini or u nghenile vukatini mara wa ha basile. Hi lero Xikwembu a xi lava yini ku ri leyi mhaka yi va yi tshame yi dume masiku hinkwawo ku virgin yi veleke n'wana. Se a ku ri Mariya hi nkarhi wolowo a basile and a ku ri Mariya hi nkarhi wolowo a kha a nghena vukatini. Hi yo mhaka loko se Yosefa a swi vona ku laha se mina la ta bisiwa penalty ku na n'wana laha a lava ku tsutsuma, Xikwembu xi ku eka u nga tsutsumi timhaka teto, timhaka teto i ta wena, i ta yena, hi yena a nga ti endla, ni hi yena a nga sungula a landza munhu loyi Xikwembu a xi lava ku n'wi tirhisa. Se n'wana loyiwani i gina hi ku angarhela ka mhaka leyiwani i n'wana Yosefa, i first born ya Yosefa, hi leyi faneleke a va proud hi yona ku laha Xikwembu xi ni ku ri xi ni pfunile, Xikwembu xi ni nyika jaha ka vana va mina vo sungula. A tivi ku lava landzelaka ku ri va yini va yini, ho twa Bibele yi pfa yi hlamusela ku vamakwavo va Yesu va ri kona, mara ku va njhani a yi vulanga. Mara n'wana wa Yosefa wo sungula i Yesu, a nga n'wana wa Xikwembu. Okay, ya vunharhu gwaju ni sure a kha ha basiseka. Loko mi heta video leyi mi nge tisoli. Xa vu-4 loko xi nga ri xa 5, ku na laha Bibeleni hi twa loko yo ku n'wina vantshwa ne tiphineni, mara leswi mi tiphinisaka swona swi ta mi avanyisa makumu, hi swona ne? Swi swin'wana swo taniya yi ringeta ku inana njhani, hi ku matiphinelo lama phela ma tele ende loko yi ku yi hi nyika freedom ku hi tiphina, mara swi ta hi avanyisa. Ku endleka yini kahle kahle ndhawu? Hi ku hina vantshwa loko mo cheka ka masiku lama hi tiphina hi ndlela, loko hi ku hi le ku tiphineni a hi vula hi tiphina hi ndlela yin'wana ya xiyimo xa le henhla ngopfu, ya tiphati tin'wana to chavisa ngopfu kahle kahle. Ya na yi twisisa laha loko yi ku muntshwa tiphini hi vuntshwa bya wena, hi lero munhu u va muntshwa kan'we ka nkarhi luwa wu nga vekiwa laya. Loko munhu a za ku 35 wa swi tiva ku leri lembe ro hetelela leriwani no fanele va muntshwa wo hetelela. Se laha Bibele yi ringeta ku hlamusela ku yini, loko ku ve mina ni lava ku ya tiphina hi mhaka yo karhi, a ni swi tivi ku ka mhaka leyiwani hi mundzuku loko se ni hete ku tiphina hi mhaka leyiwani ni fa ni ya jajiwa ka yona. Ni ku hi ku tiphina ka wena la kha u tiphina laya hi kuma yini amakumu, hi kuma ku u gain-e yini xa kahle amakumu, hi kuma ku u ivi hi ku vanhu va endle tiphati letiya va fika va tiphina, loko va heta ku tiphina ku va na nyimpi ku lwiwa. Se ya vula ku hayi lava a va swi koti ku tiphina, a va na mahanyelo ma kahle njhani njhani. Swi vula ku yini laya ku tiphineni a ku vangi na ndlela ya kahle, a kuriwa endzhaku ka sweswo i ku munhu loyi a nga fanelanga a tiphina hi ndlela leyiwa, hi ku ndlela leyi yi n'wi endla ku a holova na vanhu. Se munhu la u fa a langa ndlela ya swi tivaka, okay, emakumu loko ni heta ku tiphina so na Xikwembu xi ta ba mavoko hi swona, na vanhu va tiko va nga ba mavoko hi swona, va ku hayi, mina se loko wa swi kota ku endla swa timhaka ta so hi ndlela ya kahle. Se lexi lavekaka laha ka mhaka leyi hinkwayo i ku mhaka liya yi fa yi famba hi ndlela yi nga vavisi van'wanyani, yi nga vavisi Xikwembu, yi nga vavisi vatswari kwalaya ku tiphinini kwalaya yi fambisa hinkwayo. E munhu a va tiphinini mara vanhu hinkwavo va sala va tsakile. Question leyi landzelaka, hayi, leyi landzelaka question i ku byala ni hi vona vo tala va ri a hi xidyoho, a ni swi tivi hi ya kona kwalano a ni ya ka yona e. Mara swi tikomba ingaku, okay, why swi tikomba ingaku byala i xidyoho? Kumbe mo ni rhanga ni mi vutisa so, byala i xidyoho? Ne le Bibeleni a swi za swi tsaliwa ku byala i xidyoho. Okay, nga zange na. Okay. Mi va twini va ri byala a hi xidyoho, so ni sweswi ni nga ta va vutisa question leyi ku va ta kota ku hi tlhatlhela yona ku ya hi Bibele liya va nga yi vula sweswi. Why byala lebyiwani loko se byi nwiwa hi Vakreste byi langutiseka ingaku i xidyoho ngopfu? Hi fa hi cheka ku loko ku endliwa timhaka hinkwato ku humelela yena ndzhaku ka so ku na switandzhaku swo karhi. Switandzhaku leswiya swa loko Vakreste vazalwana va nwe byala, va nwe byala, i ku se nhlonipho wa kereke wa suka ka munhu yaloye. U kuma se munhu a sungula ku dakwa kwalaya patwini, a sungula ku yimbelela tinsimu tin'wanyani, a sungula ku famba a hluvula mavoko, va hansahansa nyana. Se hi cheka ndzhuti wa kereke ku hi vona va kereke lavawa. Se laha swi vulaka ku yini? Swi vuya laha ku byala i xidyoho na? Loko hi cheka Bibele yi ri nyikani swisiwana byala swi nwa swi rivala maxangu. Se hi cheka ku i xisiwana kwihi, i xisiwana amoyeni. Hi lero swi vula ku munhu loyiwani ku na leswi nge ku karhateni, i na maxangu. Loko hi n'wi nyika byala lebyiwani ku na horisa moya wa yena, swi ta kota ku u ta relax a va kahle. Then swi vula ku yini? Byala lebyi bya pfuna, mara byi fanele byi pfuna vanhu va njhani? Swisiwana. Swisiwana, hayi kerekeni. A kerekeni a ku na xisiwana. A kerekeni moya ya hina yi tshamisekile hi mhaka ku ve ri hi swifumo leswikulukumba. Se ku nge vi na xisiwana, ku nge vi na munhu wo tsana kerekeni, kha hi kuma leswi swi kota ku hi aka. Byala ka Vakreste hayi, a byi laveki, a xidyoho, a byi laveki. Hi ku vona mimoya ya vona a yi tsanana, a yi siwana. Mimoya ya vona yi tshamisekile. Loko hi ri kerekeni hi na mimoya ya kahle. Loko hi ri kerekeni hi masiku hinkwawo va tshama kha hi pfuxeleriwa. Se ku hava ku siku rin'wana ta fane ku eyi mo ni rhurhisanyana moya wa mina hi ku ni twa nga ri na vaviseka or njhani njhani, hi mhaka ku ta va kha ni kuma swa kahle a kerekeni, ivi swilo swi va kha swi famba hi ndlela kahle. A ni sure ku hi dyondza yin'wana question leyi ni nga na yona i ku lava ku tiva kahle loko se hi vuya laha ka, ni sure ku xitori lexi le ka Geneza ne xa handzu wa le xikarhi. Ya. La ka handzu wa le xikarhi laya, cause loko mo yi langusa munhu u ta ku byela ku handzu wa le xikarhi, un'wana munhu u ta ku byela ku handzu wa le xikarhi hi sweswiya mi swi hleketaka n'wina. Mara hi ku ya hi mina ha swona, mara mo ni twa n'wina loko n'wina mo hlamula leswi mi nga leswi mi nga ri ni nga tiviki swona, swi ri mina n'wi hi ta va na argument laha. Se hi ku nge vi xivutiso leswi handzu wa le xikarhi laha hi laha ku vulavula ku ho laha ka Genesa i handzu muni kahle kahle ku vanhu va ta basiseka laha va nga kona? Yaleyo munhu ku i question ya important ya siku ka video leyiwani, hi ku i fa hi languta kahle Bibele before ya ka xitori lexiya xi ri one. Loko Xikwembu kha xi vumbete swilo leswi kha xi endla, xi endla, xi endla, xi fike laha xi nga fika xi ku mhaka leyi ni nga yi endla yi tshamisekanga, ni nge endli swiharhi swi famba hi two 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 two, swi fambisa sweswiya, ivi ni endla munhu a ri one. Xa swi twisisa Xikwembu ku munhu loyiwani a nga fanelanga a va one hi ndlela yihi. Before ku fika swa mhandzi le xikarhi, Xikwembu xi lunghisele munhu wa yena wa vumbirhi, ku sweswi ka munhu lowa vumbirhi hinkwaswo leswi vanhu va fanele va tiphina hi swona, lavambirhi va fanele va tiphina va ri two. Se ku na munhu wa vumbirhi, ivi Xikwembu xi heta xi ku yini ka vanhu lava vambirhi? Vambirhi phela mi nga dyi muhandzu lowa wa le xikarhi. Muhandzu wa le xikarhi a wu na munhu. Munhu u tumbuluxiwe ku wena. Loyi u fa u n'wi tsakisa hi leswi Xikwembu xi nga vula swona, ku Xikwembu sweswi xi endla munhu wa vumbirhi ku a ta susa lowu xivundza, hi susa xivundza hi ndlela yihi, lava va swi tiva. And then hi nge hlamuli ku se Xikwembu a xi ri ku disturbeni ka vanhu ku hayi, ku na handzu wa le xikarhi, mi nga wu dyi lowu. Va tshama kha va wu hleketa, swi vula ku yini handzu wa le xikarhi? A ku ri leswi Sathana a nga fika va komba swona, ku swilo leswiwani swi ta kota ku mi pfula mahlo, mi ta tiva swo biha, mi ta tiva swo saseka, mi ta fana na Xikwembu. A ku ri handzu wa le xikarhi wolowo, a ku na handzu wun'wana wu nga tshama wu va kona, ende ku nge pfuki ku ve na wun'wana. Xikwembu xi swi pulanisa leswiwani kusuka masunguleni ku fika kwalaya, ku swi fambisa ku yini. Ku ri ku ya hi n'wina, sinya a wu ri sinya? Sinya i sinya, a ku na. Nyoka i nyoka. E nyoka vhele vhele, a swi tiva ku ku ri ngheno la ku na xitori lawa, ku na xitori hi ndlela yi yo munhu a ri kona nyoka. Ha swi tiva ku Sathana u vone ku a nga swi tivi ku u ta fikisa kwini ka n'wansati, a languta xilo lexi a nga ta nghena ka xona. Loko a languta, a kuma ku hayi, nyoka yi simple, nyoka hi lero phela. Na loko madimoni ma nghena, ma cheka ku loko hi lava ku xanisa mani mani, hi nghena njhani? A nghena hi nyoka, a tshinela, a fika ku hoyi phela leswi Xikwembu xo va ku mi pfaleleni. Ende hi nkarhi wolowo lowa n'wanuna a humile. A huminyana. Loko lowa n'wansati a sala a ringa. No. Se ma swi vona swi ri se xitori lexi xa vanhu va nga na swihandzu lowu vanhu va nga na wona ha wona, hi ku u nge vi handzu lowu nga na mina, mara loko se na lowu phela, loko se vanhu va vuya ka miehleketo ya vona, a ni ma swi tiva ku vhele va ri yini, na n'we ma swi tiva ku mi ri yini hi handzu leswi va lowu. Hlamusela kusuku. Mara va ri lowa n'wanuna a sukile loko nyoka yi sala a endzela lowa n'wansati. Hi lero se va ta hlamusela timhaka leta to swi vula ku n'wansati loyiwani, loko nuna wa yena a pfa a jikajikini, a pfa ku ta xin'wana xi hiza hi ndlela ya nyoka, xi fika xi dya handzu lowu va vulaka wa le xikarhi, ende leswi nga ri kona, hi ku Sathana loko a fika laya, i fike a ku Xikwembu xi te mi endla yini lawa? Hi mhaka yini? I lava ku tiva ku ri n'wansati loyi u ta hlamusela hi mhaka ya leswi Xikwembu xi nga va alela ku endla na u ri Xikwembu xi te mi endla yini na la ntangeni. N'wansati a hlamula ku hayi, Xikwembu xi te hi nga dya everything la handle ka nsinya luwa, leswi u ri vulaka u yo komba ku na ku sinya wa i yo vula ku sinya luwa Xikwembu xi te hi nga wu khumbi, ivi hayi Sathana sinya, hayi leswa swo hayi sinya lowu. Nsinya luwa, Sathana ku hayi, Xikwembu xa mi vutisa, nsinya luwani, hey, u na vutomi. Ende vanhu lava khale kha va susa na xivundza, va ri kahle, a ku ri hava leswiya swo mara Bibele yi pfa yi va na swin'wanyana, yi ku ve ri va endzhaku sweswi va pfuleke matihlo, va heta va swi vona ku va tshamise swin'wanyana. Mara lexi nga kona xikulukumba i ku Xikwembu loko xi va aka xi ti i ta n'wi hungasa. A wu ta vula ku hungasa. Ivi loko xi heta, loko mo cheka, loko vanhu kha va tekana, ve ri lava va halaya va ta va tisa lowa n'wansati, a heta va n'wi nyiketa ku hayi, lowu ka nuna wa kona. Se Xikwembu xi endlini? Xi hete ku endla n'wansati, xi n'wi nyiketa yena, xi ku hi lowu se u nga ta tshama na yena, ivi mi hungasana, hi mhaka u nga biwi hi xivundza u ri wexe la ntangeni. Hayi, hi maxava ni sure ku vanhu lavawani loko hi suka laha va ta va pfulekini, na mina ni ta ni pfulekini. Sweswi hi nga ti tala, a ni nga ta mi rhamba ku dyondza van'wani, mina ni nga dyondzi. Se marito man'we mo hetelela lama nga ta va byela va voni ku yela hi swivutiso leswi, hi ku ya hi switori leswi le Bibeleni hinkwaswo leswi. I ku ka mhaka ya le Bibeleni, loko xitori hi xi twa hi ndlela yaleyo, a hi xi tekeni hi ndlela yaleyo, hi nga zami ku lava ku xi create, hi ku loko se hi sungula ku aka switori swin'wanyana, hi sungula ku huma hi hupa. Loko se munhu a hupa, a ka ha tshamiseki nchumu. Se hi teka Bibele sweswi yi nga tsarisiwa xiswona, hi tirhisa hi ndlela yaleya. Leswiya swin'wanyana, hayi, loko vanhu va bayisana, a va bayisani ku ya mahlweni. Mara dyondzo leyikulukumba i ku switori swa le Bibeleni swi tshamise sweswi swi nga xiswona, a ku na swin'wana swo huma ndleleni swi nga tsaliwa laya. And the tree was a tree. Nsinya ku ri nsinya, muhandzu a ku ri muhandzu lowu huma nsinyeni. N'wansati a ri yexe le na nyoka, yi fika yi kota ku n'wi komba ku hey, famba le u ya kuma minyoka. Hi maxava khesini, mi nga rivali ku subscribe kwalano hansi kwalano, mi ba xibelani lexiya, xi heta xi cinacina, xi ku i ku loko next time hi uploada ti-video ti nghena.